Tuchun caan ah i ruahṭi dingin kan van i thimmi Baibal caang kan van rel colh ko hna lai. Johan a ngan 13 a hme pakhatnak zawn kan van rel hmasa lai. Atu cu Lanhtak Puai lai ni kha a si cang. Jesuh nih hi vawlei hi kaltak i a Pa sin kal cang kha kal caan kha a phan cang tiah a hngalh. Hi vawlei cung i a ummi a mi kha a dawt zungzal hna i annih cu a dongh tiang hrimhrim in a dawt hna. Cun 34 le thumnga kha kan van peh ṭhan lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar cu keimah nih kan dawt hna bantuk hin ti kha a si lai. Thla kan cam ta hna lai. Kan Pathian minung hmurka na hman lo ah hin cun zeitluk i chim zongah rel zongah hrangtlai a si tawn lo caah tuchun caan ah Bawipa na salpa hmurka hmang ṭhan rih law hi a ngaitu vialte hna an caah ṭhathnemnak santlaihnak an lak khawh cio nak hnga lawng si loin keimah chimtu nunnak hrimhrim ah nangmah he kai pehtlaihnak ah na rian thiang ka ṭuannak zongah ṭhahnem santlai si khawh nak hnga nang nih ka dirkam in thlaw ka chuah ko. Na ka chuah cang ti zong ka zumh caah kai lawm. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Mifim hna nih hin minung kan nunnak ah man a ngei bak tiah pathum an thim ti si. Minung kan nun chungah kan nunnak ah man a ngei bak ko tiah pathum nan lak hna i cu pathum hna lakah cun dawtnak, bochannak le hawikomhnak hi a si tiah an rak ti. Cu hna pathum hna lak zongah cun a sunglawi khunmi le a ngan khunmi le a ngan bikmi hi dawtnak a si tiah mifim nih an rak ti. Cun Baibal zong nih a chim vemi cu na hngalh bantuk khan Korin kuat khat a ngan 33 33 ah a hmun zungzal dingmi thil pathum a um a ti. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak, cu hna lakah a ngan bikmi cu dawtnak a si ve tiah Baibal zong nih a rak ti ve. Cucaah cun mifim nih an ruahmi le Baibal nih an ruahmi ah hin a rak i khat ngaingai. Dawtnak a ngan bik ah chiah cio a rak si. Cu ruang cu salai a hngalmi nih carelmi nih a thiammi nih an kan chimh i biaknak vialte a simi hna ah hin an cawnpiaknak kan zoh tik hna ah an ti an muru bik cu dawtnak bik hi si cio ko e ti kha a rak si. Muslim pawl biaknak zong kan zoh tikah an ti an cawnpiaknak cu pakhat pakhat i daw u, i daw hna usih, nuhmei ngakṭah sifak camfak daw hna usih ti kha dawtnak kha amru bik ah an chiah ve ko ti si. Cun Buddhist pawl zong nih an cawnpiaknak an zoh tikah hin minung pakhat le pakhat bak khi kan i daw lai, kan i zaangfah lai, sermi thil vialte nunnak a neimi paohpaoh hi kan dawt hna lai timi hi dawt awk an si timi hi an cawnpiaknak ah amru bik a si ko ti kha an kan chimh. Cun kanmah Khrihfa zumtu zong nih Jesuh Khrih cawnpiaknak vialte kan zoh tikah Baibal kan rel tikah Genesis biathlam tiang kan zoh tikah dawtnak khi amrupi ah kalpi vemi kha a rak si. Zeicahti cun Johan ngan pathum 16 zongah khan cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt caah a ti. A fapa ngeihchun te kha a pek ko a ti. Fapa ngeihchun a kan pek khawhnak zong hi dawtnak in ai sermi a rak si. Dawtnak a rak chuakmi a si. Cun nihin ni ah khamhnak kan co, vancungmi kan si kan ti khawhnak zong hi fapa a pa nih fapa neihchun te an kan pek i dawtnak thawk in dawtnak thawngin ai thawk vemi a si tikah Khrihfa kanmah zumtu zong nih dawtnak hi kan muru bik a si ko ti kha hika hin hngalhter chim kan duhmi cu a si. Asinain tuchun caan ah dawtnak kan timi hi a tam leng luang lai. i cawh cawh lonak dingah fonh chih lonak dingah a dang tein dawtnak hi kan ṭhen khawhnak dingah pahnih in ka van chim lai. Pakhat cu minung kan dawtnak kong ka chim lai. Pahnihnak ah Baibal nih Pathian nih kan dawtnak kong kha ka chim lai. Zeicahtiah mi tampi nih dawtnak kong kan ruah paoh ah hin Pathian le dawtnak le minung dawtnak kan komh tawn le a kal kho lomi thil tam tuk tawn. Cucaah cun ṭhiatṭhen kan thiam khawhnak dingah minung lei dawtnak kong kha chim hmasa ka duh. Minung nih hin kanmah tein dawtnak kan tuah khawh vemi thil tampi ko. Ka nupi si ruangah, ka va si ruangah, ka fa si ruangah, ka far si ruangah, asiloah kan phun hawi si ruangah, kan miphun a si ruangah, Khrihfabu bukhat kan si ruangah, ka pastor a si ruangah, ka Khrihfa upa a si ruangah, hei ti bantukin dawtnak hi kanmah tuah khawh tawk tein tuah cio kha si. Cucu a si ruangah ti lengmang kha minung nih kan hmanmi dawtnak a si. Culawng si loin kan zawt kan fah caan zongah kan i hnem hna, kan i kau hna, kan thi kan loh tiang zongah kan dawtnak kha kan langhter. Cucu minung zapi nih kan si khawh tawk in dawtnak kan hman ciomi le kan neih ciomi a si. Asinain cu nih a tlangvan kawmmi ah cun cu dawtnak vialte cu a ruang ummi lawng tiah dam lo ruang ah maw, ka fa si ruang ah maw, ka va si ruang ah maw tiah a ruang lawng tein dawtnak kha minung nangmah keimah nih kan tuah khawhmi hi ruang nih dawtnak a rak si ti kha hika zawn ah fianter ka duh. Asinain zumhnak lei kan van conh ve si cun zumhnak lei ah minthangmi hna minung pahnih nih dawtnak hi kannih cu tin kan hmuh matin daw ko si tiah an chimnak zawn te pahnih hna nih dawtnak an hmuh tonmi kha ka van chim lai i cu hna nih dawtnak an timi an pemh ning ah nangmah keimah nih dawtnak kan ti ve mi kha ai khat maw ai tlang kho maw ti kha langhter ka van duh lai. Pakhatnak ah John Wager an timi pa nih hin matin a ti ve. Dawtnak cu a ti, keimah ka hmuh ning ah cun a ti, dawtnak zawnruahnak umnak ah hin Pathian daihnak a um tiah a rak ti. Cun pahnihnak a timi cu Pathian kan biak hi a ti, pakhat le pakhat ṭha tein kan dawtmi hi Pathian kan biak a si tiah a rak ti. Pathumnak a timi cu pakhat le pakhat mithmai panh tein kan chawnh kan biakmi hi a ti, thlak eh Pathian hla thiang kan sakmi a si tiah a rak ti. Palinak a timi cu cun a ti, thla kan cam kan ti lengmang mi hi a ti, pakhat le pakhat zawnruahnak i bawmhnak kan neihmi hi thla kan cammi hi a si tiah a ti. Panganak van ti ṭhan dihmi cu dawtnak taktak kan timi nih cun a ti, herhbaunak ah te herhbaunak ah chambaunak a lang peng e tiah a ti. Cun minthangmi Augustine nih a van ti vemi cu ani dawtnak a pemh vemi le a hmuh ve ning ahcun thin a ti, dawtnak taktak nih cun a ti, midang bawmchanhnak ah kut a nei a ti. Dawtnak tak kan timi nih cun midang va bawmhchanhnak hna kut a nei a ti. Pahnihnak a ti ṭhanmi cu sifak ngakṭah bawmh haumi hna bawmhnak ca dingah khualrang te a kalmi ke nei fawn e a ti. Cun pathumnak a timi cu midang duhherhnak deuhmi kha a hmu khotu, midang duhherhnak a hmu khotu mit a nei e a ti. Cun culawng si loin midang ṭah aihramnak a thei khotu hna a nei e a ti. Cun a tang a van peh ṭhanmi cu, a van nolh ṭhan rihmi cu, chuahpi ka u ka nau hi a ti, ka dawt khawh hna lo ahcun a ti, ka nunnak ka thlarau hi hi ram ah ummi hi ka lawhter e a ti. Chuahpi ka u ka nau hrimhrim hi thlarau le hmanh si rih loin ka dawt khawh hna lo ahcun a ti, kan nunnak ka thlarau pi hi hi ram ah ka um ti bantuk khin ka um e tiah a rak chim. Asiahcun hi hna pahnih ve nih hin teh dawtnak an hmuh vemi, dawtnak an pemh vemi hin teh nangmah keimah ve nih na dawtnak kan timi, ka dawtnak kan timi hi teh cu chung a lut kho ngai ngai ve ma ti kha tuchun caan ah ruah ding ah kan sawm hna. Cun catial thiammi pa pakhat nih a van peh vemi pakhat ah cu dawtnak kong ah thil ti ve. Ka u ka nau ka dawt hna lo i a ti, ka thlau hna tikah khin a ti, a u a nau chuahpi kha ka dawt hna lo i ka thlau hna tikah khin e a ti, ka thlarau nunnak kha a tlau ve i ka thlarau nunnak kha ka kawl tikah ka hmu lo ee a ti. Cun Pathian kha ka kawl tikah Pathian nih a ka hrial ee a ti. Cucaah u le nau te hna, mithmuh u le nau hna kan dawt khawh lo lo tikah hin Pathian nih a rak kan hrial ve ti kha anih nih pep dan a rak si ve. Cucaah hi hna pathum nih dawtnak an hmuhmi ai teh nangmah keimah nih nifatin kan nunnak ah hi dawtnak chung kan i peih kho ve maw ti kha minung lei kam in dawtnak ah hihi ruat ti dingin sawm kan duhmi hna cu si. Pahnihnak ah Baibal nih dawtnak a timi hi zeidah a si ti kha kan van zoh ṭhan hna lai. Johan kuat khat Johan ngan pathum 17 18 ah ka van rel lai. Mah tihin kan hmuh. Mipa pakhat cu a ti, mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmu nain a ti, a thinlung a khar kanh ahcun zeitindah zeitindah a lung chungin Pathian cu ka dawt a ti khawh lai a ti. Mirum pakhat pa nih ka u ka nau ka dawt ko a ti i a neihchiah a pek hna lo a khar kanh ko ahcun zeitindah Pathian cu ka dawt khawh ti lai e a ti. Cucu Jesuh nih Pathian nih dawtnak a rak timi kha a rak si. Cucaah cun a ti, Khrih ah u le nau simi vialte, taksa u le nau simi vialte hi Bible nih cun Pathian bia nih cun i dawt bak ding kha an kan chim duhnak te kha a rak si. Cucaah cun Pathian dawtnak kan timi kan zoh tikah Pathian lei a rami dawtnak paohpaoh nih hin cun temnak, tuarnak, peknak, chanhnak, ṭehṭiamnak kha ai ṭhit chih ti kha fiang te kan hmuh. Pathian nih a kan dawtnak, Jesuh Khrih dawtnak kan zoh hmanh hna lai. Pathian nih minung a kan dawt, a kan dawt taktak khi si. A kan dawt taktak ti ah hin chim awk um kan chim rih hnga. An kan dawt ning khuaruahhar dawt an kan dawt. Cu an kan dawtnak cu hmur laka lawng chan ai sai lo. A fapa neihchia pakhat te a kan pek i temnak tuarnak in Calvary tlang ah tem em in a kan pek. Cucu Khrih Jesuh dawtnak in Pathian lei dawtnak a rak rami dawtnak kha a rak si. Tuahsernak, temnak, tuarnak a rak rami dawtnak kha Pathian nih dawtnak taktak a timi kha a rak si. Ruangah si ti loin zong ah kha Pathian dawtnak cu a rak si. Cucaah cun Johan nih a timi cu a van pehmi cu ka fale hna a ti, kan i dawtnak khi hmur laka lawng a si awk a si lo a ti ve. A pemh tuk ve le hmur laka lawng a si awk si ve lo. Dawtnak taktak kan timi cu thil tinak bak ah a lang ding a si a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun dawtnak kan timi hi hmur laka lawng a rak si lo. Thil tinak ah a lang bak ding kha rak si. Zoh ṭhan tuah hna seh. Pathian nih a kan dawtnak hi van ruat ṭhan tuah hna seh. Zeitluk dah a kan dawt? Pathian nih hin fapa pakul a neih i pakhat an kan pek i hleikua a tang ti kha rak si lo. Pathian nih kan nolh rih lai, fapa pakul a neih i pakhat te kan pek i hleikua tang rih ti kha rak si naisai lo. Pathian nih a zate neihmi fapa pakhat te lawng a si. Neih hlei pek a rak si lo. Neih chun te bak kha a dawt tuk ve ko mi, a sian lo tuk ve mi te kha pek kan rak si. Cucu Pathian le nih dawtnak timi in a rak rami, a rak luangmi thil a rak si. A hlei lawng pek kha si loin neihchun te bak kha sian lomi te kha pek hi Pathian sin a rak rami dawtnak kan timi cu a rak si. Cu van bawmtu ah pakhat chim ka van duhmi cu siangpahrang pakhat nak a hme a ngan hlei sarih a hme palian 12 ah kan hmuhmi cu kan hmuh. Zarfat khua Zarfat khua ah Elijah kha kal a fiar. A va kal i khuapawng khuaphak lai te a ti. Numeinu pakhat te kha thinghreu rak khiakmi a hmuh e a ti. Elijah nih kha timi cu na ti tlawm tein rak ka pe tiah a hal. Numeinu nih a lehmi cu a zate thil ka neihmi hi a ti. Changvut pakhat te le chiti tlawmpal te lawng a neimi ka si a ti. Hi thingreu ka khiah khawh hin ka tlung lai i ka fa he cute cu kan ei lai i kannih cu kan thi ko lai i a rak ti. Sihmanhsehlaw cu nuhmeinu te cu Pathian sin a rak rami dawtnak kha a pemh vemi a si ruangah Elijah nih a halmi kha el ti loin a neihchun te a neihchun te changvut pakhat te le chiti tlawmpal te kha Elijah kha a hrom ti kan hmuh. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu a pemmi hna nih Pathian dawtnak a pemmi hna nih Pathian lei dawtnak a rami ai nunpimi hna nih an hman dan cu rak si. A neih chun te a hlei si loin a neih chun te a fa he an ei khimmi te kha pek kha a rak si. Zoh hmanh u, Bawipa sin a rami dawtnak kan timi ahcun mah nih ei bak ding, mah nih hruk bakmi, mah nih hman bakmi a hlei a hluatpi lawng si loin mah ca te lawng a tangmi pek kha a rak si. Nuhmei nu zong nih amah le a fa ca te lawng ah a rak tangmi kha Elijah kha rak pek ve ṭhiamṭhiam. Cucaah zumtu nangmah keimah ve zong hi khamhnak kan co, khamhtu le bawi si ko tiah kan co hnu ah hin cu kan Pathian pi nih cun amah sin a rami dawtnak hi kan nun chungah hman ve ding le mi ca luang ve ding le cu a nunnak pi hmang ve ding kha Bawipa nih timhlamhmi kan si ti kha kan fian hau. Zumtu tampi nih hi nun te hi kan harh tuk ciomi a rak si. Mah neih bak mi pek chim hlah u, chim hna hlah usih. Kan neih hlei mei dawh kan sian kan sian tawn hna lo cu. Nan hngalh cio ko lai. Kan neih hlei mei kan siang hua hna lo cu. Sihmanhsehlaw Khrih Jesuh nih a rami dawtnak nih cun neih chun te ei ah thi bak ding si ko mi kha a pek khawh. Cu dinhmun cu le nau hna kan si khawh ve nak ca ding ah hin kan Pathian nih i zuam ve u, cinh ve u, cawng ve u, nitin nan nunnak ah hman khawh zuam ve u ti kha a kan cawnpiak duhmi a rak si. Pahnihnak ah peh ka van duhmi cu Pathian nih amah sin a rami dawtnak nih cun a ti ai tlak ruangah a thiam ruangah dawtnak a phut ruangah ti si loin mah le sining cio te khin mi hi a cohlan khawh hna. Hihi ka uar tukmi a si. Pathian sin a rami dawtnak nih cun kanmah le kan sining cio tein mi kha a cohlan khawh hna. Zu din zongah a din lo zongah, zu ding a si zongah zu ding lo a si zongah, kuak a zumi si zongah kuak a zu lomi si zongah, a ri lengmang mi si zongah a ri lomi si zongah, a hrutmi si zongah a fimmi si zongah, mah le sining cio tein a dawtnak a velpi nih khan a cohlan khawh hna. Cu cohlannak nih cun cu cohlannak nih cun Khrihfabu zong hi tampi a remter. Cu cohlan khawhnak nih cun mah sinak cio i cohlan khawhnak nih cun Khrihfabu zongah sang zongah veng zongah community zongah tampi cu nih cun thil a sersiam ti kha fiang tein ka hmuh. Jesuh nih a zultu hna sinah keimah nih kan dawt hna bantukin van daw ve u tiah a cahmi hna ai telmi dawtnak cu pangai kan van chim lai. Pakhatnak ah a kan do a kan daw lotu dawt ai tel. Jesuh nih keimah nunzia a si. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat pakhat van daw ve u a timi a cahmi hna ai telmi dawtnak cu a kan daw lotu dawt, pahnihnak ah a kan raltu dawt, pathumnak ah hmuh ṭhan awk um ti lomi sifak ngakṭah bawmh ai tel, palinak ah ai hlawh lomi le dawt a tlak lomi va dawt cu ta ai tel, panganak ah ruang a ngei lomi ruang a ngei lomi zong dawtnak in i daw ti hi Jesuh Khrih nih a zultu pawl hna sinah hin a rak cahmi le i nunpi u tiah a rak timi hna kha a rak si. Dawtnak kong kan chim tikah hin a chim cu nuam ngai, a nuam ngai. Asinain practical tak van tuah awk cu a har ngaingai. Sihmanhsehlaw tuah ve ding in Jesuh zong nih timhmi kan rak si, fialmi kan si. Nifatin kan nunnak ah hi dirhmun te ah kan banh ve ko i kan si khawh tawk tein amah le rami amah le kan dawt bantuk tein dawtnak hi kan tuah ve ko si si ahcun temnak tuarnak dawtnak paoh nih cun thil ṭha rak chuahpi ko. Nihin ni ah na tuah khawh chung paoh cu na chungkhar ca ai rem ko la. Khrihfabu kan rem ko la. Vawleicung pumpek ah kan damnak a si ko la. Cucaah u le nau hna, kanmah nih ruang lawng a dawt si ti loin Jesuh Khrih nih keimah nih kan dawt hna bantukin ti a timi ah ruang nei lo dawtnak hi u le nau hna kan si khawh chungin banh khawh kha i zuam hna si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi cu a si. Peh ṭhan ka van duhmi cu Jesuh Khrih nih amah nih a kan dawt bantuk hin zeitindah kan dawt khawh ne lai? Cucu a phi kan van kawl lai. Jesuh Khrih nih amah nih kan dawt bantuk tein pakhat le pakhat kan dawt khawhnak ding cu zeitindah kan um ah kan dawt khawh lai? A ruang kan van kawl hna lai. Hawi hlan ah ka rel ka rel cangmi Korin koi kha ngan 33 33 chungah kha fianter khan ka duh. A hmun zungzal mi thil pathum a um a ti. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak. Cu hna vialte lak a ngan bikmi cu dawtnak a si a ti. Cu dawtnak tak nei cu teh Bible nih dawtnak a timi tak ne hi teh zeite dah a si? Zeite dah kan tlaih khawh kan dawt kan dawt la timi te kha kan van kawl hna lai. Cu dawt kan van kawl hna lai. Cu kan van kawlnak ca ding ah cun Korin kuat khat a ngan 13 pakhat in pathum karlak te kha kan fian khawhnak ding ah fianter ka van duh. Pakhatnak a timi cu minung holh a phunphun in kei holh kho ko hnga ti vanmi holh hmanh kei thiam ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu a ti darkhuang hnachet thawng le sumsel tung thawng bantuk men a si ko a ti. Hika zawn ah hin mitihin lak ka duh, fianter ka duh. Matin tahchunhnak van lak ka duh, tahchunhnak ka ti ve ko hi mu. Tahchunhnak thin lak ka duh. Covid nih an kan tlaih tuk cang le biakinn a phak kho lomi minung tampi kan um. Biakinn phaknak ca dingah kan tawrit dih cang hna, khua kan sa hna, kan ngawn dih cang hna. Le kan Khrihfa upa pawl nih, EC pa pawl nih meeting an tuah ciammam le hitihin cun kan lo dih ne lai ti an ti le khua an khan. Cu an khan mi cu hin an khan. Zan chiar bakin crusade kan tuah cang la ti bak kha si. Tatalo ahcun ṭhangphawknak kan nei kho ti lo. Zan chiar bang crusade kan tuah cang lai. Laimi phungchim thiam zong kan sawm hna la lo ti si. Evangelist ṭha ṭha Laimi zong kan sawm rih hna la lo. Pastor zong kan sawm hna la lo an ti. Ramdang mi minthang lawngte Pathian mi hman kan timi hna ramdang mi lawngte kan sawm hna la ti si. Norway, Denmark ti bantuk, Africa ti bantuk, Pathian mi hman lawngte, India ti bantuk, Singapore ti bantuk, khi bantuk minung lawngte kha kan sawm hna la ti kha si. Cucu an sawm tak hna. Crusade kan van tuah ciammam le ka hin a zan khatnak ah Denmark pa nih a Denmark holh bang thawngṭha kan chimh. Kai thawh zau le ka thiam ning hi kan leh kan leh piak hna keimah nih. Holh kan leh piak hna le Denmark holh bak khan tliang tein thiam tak kan leh piak hna. A thaizan aw Norway pa chim ṭhan ai. Norway holh bak kan chim hoi ciammam le kan leh piak dih hoi hna. Ka thiam khawh ning ti u. Amak taktak. A kip zan ah India pa nih van chim ve ṭhan hoi. Africa pa nih van chim ve ṭhan hoi. A thla tha bakin miphun dang holh vialte kha ṭha tein kan leh piak dih hna. Nal tak kan leh piak dih hna. Cu lawng cu kai za lo le vanmi holh bak kha ka leh kho hi rih. Pathian ai tongmi nih nan chimmi te pawl vialte khi vanmi holh ai telmi khi an tong ngai cu kan leh piak khawh dih hoi hna. Ca tluk bak cing ka thiam. Asinain a donghnak aw cu tluk i ka za ve ko ka thiam ve ko vanmi holh tiang ka thiam ko ka timi kha a phi ve ka pek ciammam le dawtnak na ngeih lo ruangah zeihmanh san na tlai lo tiah an ve ka ti ko cu. Tuak hmanh u le nau hna keimah nih dawtnak tein rethei ngang zan chiar holh kan leh piak ve hna le ka aw zong pin cikcek in ka hei man ve ko mi ah kan dawt tuk ko hna caw. Asinain dawtnak na neih lo ahcun zeihmanh na thiammi vialte kha kan reh piak lo santlai lo si tiah an ve ka ti le ka sung diam ai. Tuak hmanh u. Zei cu hme dawtnak si ve ne hnga? Dawtnak cu hme kan leh piak fam hna cu. Sihmanhsehlaw ka sung. Pahnihnak aw kan thawh ṭhan rihmi cu phungchim thiamnak laksawng a ti. Ka hei ngei hnga a ti. Biathuk vialte kha ka hei hngalh dih ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw dawtnak na ngeih lo ahcun a ti na sari lo ti bak kha si hoi. Zeihmanh ṭhatnak na nei lo ti bak kha si hoi. Phungchim khei thiam tuk hnga le a cim nan cim hnga lo. Che kan chim ko tiah nan hin ka ti hnga le nan hei ka peh piak peng hnga. Cu lawng si lo. Genesis in biathlam tiang Bible vialte khi ka thiam dih hnga. Biathuk vialte ka thiam dih hnga. Atu cu Mirang pawl nih chet Bible lehlam in ca an ṭial le an in cin ti an in kha ti ti lawng te kan chim hna mu. Khi hna nak hin ka thiam deuh hnga kei cu. An leh lio an ṭial lio a ṭialtu pa bak nih a thinlung a ka chimh hnga le cu ning bak cun Bible kan leh piak khawh dih hna hnga. Cu ka va thiam hnga, ka va za hnga cu. A tang ah van pe rihmi cu cu lawng si lo na ti rih cu aw. Zumhnak khi ka nei hnga le a ti. Ka zumhnak a ṭhawn tuk ah hin a ti. Tlangpi khi ka ṭhialter khawh hnga ti. Kha ka zumhnak cak tuk hnga le khi tlangpi ṭhial a vai ṭhial hnga. Norway tlangpi lungpangpi hna khi ṭhial ne ka ti a vai ṭhial dih hnga. Pacific rili pi hna khi ka zum tuk ruangah ka ṭhawn tuk ruangah ka rengter dih hnga. Asinain keimah le ka vai lunghmuih tuk hnga. Ka za bak hi aw. Phungchim zong ka za he ka thiam he. Zumnak zong ka cak khi ta ka vai ti hnga le ka vai lunghmuih ngai ko hnga. Asinain a phi a petu pa nih a ka zoh a ka zoh ṭhan le dawtnak na ngeih lo ahcun aw a ka ti ṭhan hoi ah zeihmanh na si lo kho kan pom hlawm piak kho lo kho ti a van ka ti hoi. U le nau hna, dawtnak kan timi minung nih kan timi dawtnak le Bible nih a timi dawtnak zei si te ne hnga? Alok chong bak khi si cang, khuaruahhar bak khi si cang. A voi thumnak ah a van nolh ṭhan ciammam le ka ngeihmi vialte hi a ti ka hei ṭhen dih ko hna hnga, mi ka hei ṭhen dih ko hna hnga ti rih. Cun ka pum hmanh kha khangh awkah ka va pe ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka ca ṭhathnemnak zeihmanh um lo a ti hoi ṭhan rih. Hi kong ah mah ti hin kan fian khawhnak dingah lak ka duh. Kan Khrihfabu nih rian nan ṭuan cemnak kan ṭuan cemnak cu Amazon a si. Laimi vialte nih Amazon ah atu ah ṭuan kan ṭuan tam cemnak cu a si cang. Cu Amazon a neitu pa cu Jeff Bezos a si. Amah hi vawlei cungah voi khat le bang a rum cem a si. Atu cu ka thei ti lo. Zeidak a lawh hnga an kai tuk cio hna lo maw? Mirum cem voi khat te rak chuak. Catluk in mirum pa nih cun CBC Khrihfabu ka rianṭuan pawl warehouse nan fel tuk. Nan thawng nan pa kan theih ve ciammam hna le kai lawm tuk. Ka neihchiah chawva vialte, warehouse vialte, ka vanlawng vialte, ka motor vialte, ka bank vialte kan ṭhenh dih hna. Nan duhnak paoh hmang u tiah a kan ṭhenh dih ai. A tam tuk le ṭhenhnak ah no lung bak kan bun cu a tam tuk a neihmi hi. Keimah hna Indiana he ka pek fuar ko caw. Khatluk bak khan mi nei pa nih a neih chiah vialte kha CBC kan ap bai. Cucu amah zong ai lawm. A dawtnak ruangah kan ṭhenmi bak kha si. Cucu dawhaw biakhiaktu pa nih dawtnak na neih lo ahcun zeihmanh hi hi CBC piakmi hna hi santlai lo a si tiah a ti ṭhan rih cu. Amah zong nih aw hi tluk in maw kan dawt ko hna nain kan dawtnak hna hi zei ah rel ni lo. Atu cu thin sang seh ka pum law bak kan pek hna. Kan dawtnak hna hi a lo kho ṭung lo le ka pum bak kan pek hna hong ka khang u khanghnak tiang kan pek hna CEBC tiah a pum tiang kan pek ai. Sihmanhsehlaw cutluk cun a pum ai pe ko na cun dawhaw khang dingah ai ap ko na cun dawhaw biakhiaktu pa nih biaceihtu pa nih cunglei kan bawipa nih dawtnak na neih lo ahcun zeihmanh zong santlai lo a si tiah a ti cu. U le nau hna, zei hi hme dawtnak a si ne hnga? Ziah hme minung dawtnak kong kan chim tham ahcun kan va si ruangah kan nupi si ruangah kan dawt cio ko hme cu. Hi pa zong nih a kan dawt tuk ko hme cu. Zei ca ne hme dawtnak neih lo ahcun ti hi ti lengmang kan si ve ne hnga? Khuaruahhar bak a si. Beidong bak a si. A si ahcun Bible nih cuti a si ahcun Pathian bia in Bible bia in dawtnak a timi tak hi kan van kawl lai, kan zoh tuah hna lai. Kuaikhat Johan a ngan pali a hme pasarih a hme pariat a ngan pari a ngan pali a hme pasarih pariat kha kan rel hna lai. Ka fale hna a ti dawtnak hi Pathian sin i a rami a si caah a ti. Pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian fa an si i a ti. Pathian kha an hngalh a ti. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Dawtnak kan ti lengmang mi, dawtnak na nei lo e, na bau e, an kan ti lengmang mi, cu dawtnak cu Pathian a rak si diam ai. Cu dawtnak a ti lengmang mi, Bible i dawtnak a ti lengmang mi cu Pathian a rak si diam. Dawtnak Pathian a rak si. Cucaah cun cu dawtnak Pathian nih cun a hmasa bik ah a voikhatnak bik ah a tonter din cem ah a kan duhmi cu nangmah keimah hi a chungah nun ve i amah kha kan chungah um ve kha a rak timhmi a rak si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu Baibal ah kan hmuh. Kuatkhat Johan a ngan pali a hme 16 a dongh lei kha rel hmanh la. Pathian cu dawtnak a si, dawtnak a si i a ti. Dawtnak chungah a ummi paoh cu a ti hi aw. Dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah a um i a ti. A chungah Pathian a ummi cu a si tiah a ti. Cucaah cun nihin ni ah kan Pathian nih dawtnak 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 a kan ti lengmang mi hi amah a rak si. Amah chungah um hmasa u, keimah nan chungah ka um ve la ti ka rak si. Cu lawnglawng ah ṭuanpiakmi kha relh ding kan rak si hna. Kan rak si, kan rak si hna. Cucaah Jesuh Khrih nih Pathian nih a tahnak ahcun cu a chungah kan um hmasa lo i kan chungah amah um ve hmasa lo ahcun tlangṭhial kho zumhnak ka rak tuahmi vialte kha zeihmanh a si lo kan ti bak. Bible ning si ko caah maw? Chet holh kan lehpiakmi vialte hna, ka cathiamnak, ka holh thiamnak vialte, ka phungchim thiamnak vialte, ka neihchiah chawva kan pekmi vialte hna, kan pekmi vialte le a pum hmanh ai pek komi hmanh ah khan cu Pathian chungpi ah nunnak a nei hmasa lo e, a chungah a nun hmasa lo e, a chung ai khum hmasa lo ahcun Bawipa nih relpiak kan si lo ti kha fiang tein a lang. Tuchan kan chim si ahcun kan pianthar hmasa lo ahcun kan hrin ṭhan hmasa lo ahcun kan tuahmi thil vialte kha midang caah san a tlai tuk ko lai, a ṭhahnem tuk ko lai. Taksa vawlei ahcun san tlai lai e, a ṭhahnem lai e, kanmah ca zong thluachuah kir ko lai e. Sihmanhsehlaw thlarau lei mit kan conh a si si ahcun Pathian nih conh ning ahcun a tah ning ahcun relpiak kan rak si lo ti kha Bible nih fiang tein kan chimmi cu a si. U le nau hna, kan herh bikmi hi dawtnak Pathian neih hmasa hi a rak si. Cu dawtnak Pathian kan neih hnu i kan pom hnu ahcun kan tuahmi thil hi taksa zong a ṭha ṭhiamṭhiam i amah za zong a ṭha ṭhiamṭhiam ti kha hika zawn te ah langhter ka duh. Cucaah Jesuh nih a zultu hna sinah keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat van i daw ve u tiah a timi chungah kan lu khawhnak ding ahcun le minung lei kam in dawtnak ruangah le Pathian lei kam in zong ah dawtnak vialte kan tling khawh ve nak ding ahcun chungnun kan neih hau. Cu Jesuh cu Pathian ahcun kan lu i cu Pathian cu hlet thup in kan tlaih lawng ah Jesuh nih a kan cah takmi keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat van daw ve u ti kha kan ting khawhnak ding cu a rak si. Cu lam lawnglawng lam kan nei. Zeitluk hmanh minung vai daw si vai pe chain ko seh, taksa ca ṭha ve ko e, a hlawk ve ko e, taksa thluachuah kan ca kir ve ko e. Sihmanhsehlaw hi a neitu pa a kan sertu pa nih amah chung kan khumh ziar lo ahcun a leng hong kan si sual ahcun cucu a poi tuk tiah an kan timi cu a rak si. Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bantuk hin van daw ve u ti kan tling khawhnak ding ahcun amah Pathian bik i tlaih ko hna si ti kha langhter ka duh. A donghnak ah Cathiang ka relmi kha van nawl ka duh. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun a ti. A donghnak cu Jesuh nih a cahmi hna. Pakhat le pakhat nan dawt ahcun mi vialte nih hin hna hi amah a zultu kha an si tiah an hngalh hna lai. A ti bantukin nangmah keimah ve zong nih zumtu kan sinak kha dawtnak in kan langhter khawh i pakhat le pakhat kan dawt ko si si ahcun an kan hmutu zum lotu tiang nih aw annih cu zultu an si hi, Pathian fa an si hi, fatak an si hi ti hi zum, zum lotu hmurka a chuak kho ding a si caah nangmah keimah nih cun zultu ṭha kan si khawhnak dingah cu Pathian bik cu i tlaih ko hna si ti kha kan chim khawh tawk siseh law Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.